Salpantaya ta't tumula, isundu ing misyung maula. Ustung manyundu, buri nang sabian atin tamung bage maula, a buring gawan pa ban iti manatili. At nung lawen tamu king mebasang ebanghelyo, ating atlung bage sukat manatili. Mumuna, ing lugud. Binanggit na ning Ginu king ebanghelyo karing kayang alagad, nung makananung manatili ko sana king lugud ku, at pisyag na namang manatili ku king lugud ning Ibpa. Mayaus tamung kawangis nang San Matias Apostol, manyundu king metung a misyung maula, ing kailangan tamung papanatilian ing lugud. At uyan ing mumunang puntu, panagkat na ning mebasang ebanghelyo kaniting kekatamung pamigunam. King Dios e tamu payali, ban ing lugud manatili. Uyan ing metung a bageng depat nang San Matias. Anting apostol, kabud mebagut ya ing kayang lagyu, anting mepili, e ya pepayali. Aduan ngeni ing grasya ning Dios ban kanita king aldo-aldo ning bie tamu, e tamu naman sa payali. Muna king Dios, potang pakikuanan tamung gawan, pamintuan ing kayang kaburian. Kadua, bukud king lugud, kapagnasan na ning Ginu ing manatili ing tula. Uling nganang sinabi nang Jesus karing kayang alagad, "Sinabi ku kekayu iti ban ing sariling tula ku manatili kekayu, at ban miganap ing kekong tula." Agkatan na katamu niting kapagmasusyan. Pakikuanan tamung manatili ing tula. Makanyan tayang akit ing kaduang puntu, panagkat ning ebanghelyo. Lugud alang pasubali, ban ing tula manatili. Ketang lugud a pisyag nang San Matias Apostol anting tapat nang alagad ning Ginu. Makanyan yang mekad midinan pang pamikatagun linugud alang pasubali, anyang mebilang yang anting apostol at sindu na ing misyung maula. Manalumpakan ya itang tula a sukat manatili. Ketang lugud a kekatamung ipasyag ay alang pasubali. Bukud king lugud ampo pang tula, atin pang metung a bage a sukat manatili, itang bungang manatili. "Aliwa ikayu ring memili kanaku," ngana ning Ginu karing kayang alagad. "Ali, aku ing memili kekayu, at pilduan da kayu ban lumwal at pasipamunga karing bungang manatili." Makanyan tamu sanang makapagkapilit king balang aldo ning bie tamu, kekaba ning bie, pasipamunga ating panagkat ning ebanghelyo. Ita sanang bunga a lunto king kekatamung bie, lalu na ketang papasyag tamung kasiwan king kontekstu ning kekatang pamaglugud. Itang bungang manatili yang lunto king kekatamung pamibie-bie. E mu mekad king kekatamung sasabian, migit lalu na king kekatamung gagawan. O yan ing katlung puntu, panagkat niting kapagmasusyan agpang king ebanghelyo. E tamu sa tatabili ban ing bunga manatili.